Kumno peralog bero sa shisen pat ngapdiang sobhai phi shakani ke channel jonga khasi terka. Ta minta singi ni channel dakani ke cingta ke babang bha. Kani ngala shim kani ka do siar ngala order ni tingin shuya grind no. Phila ban pindan kam daka do mesi shine ru nga ai urun sun saw simbo. Tingila adep grind kani hang ni padeng hin ber kamlu khandian. Wat ai bun palat rai kamlu sa ai lang shin rai khandian sa ai bu som barit steng shamai ai ber ka samken ru samken sa ber ka wei ka peleng te sa khle ha du bakandala long bha kandala khle kani kala long tingin shna bol no kumni uni upiat ran sun ingin shuya teliat no shwa Tementang nyes di shwai kani kado kabangila adab snabol ngin pini shwa siliang dakala I kumni siliang tingin sa pin kalano ngin sa sedi pada sa siliang pekani kala long tingin ya say no shwai kani hakawai ka karai pada ngal ai usla terpad uwai berit uni uding uwe berit ulong ilaci ba uni ude gustar uwe tengin shuya king shipang hadu ba kandala asma ubi imto tementa pade ngin ai utu piat runsun ing bangila dep telian kani kado kadesh 10 kilo tengah ai piat arteli da pisher khambun te pideban ai khambun Saber shinrai shikmut shamait uni samken shteng shamait somari rushteng shamait beginning ai bitang basic masala ngam ai masala eru nalor te kalong suk ru ka suk bansha uni pada ude so saw teling adep grind saking bahashwa pin I shwa uni so saw sa ai mluk khandiat buni bhatu so saw te king sa yetap no adu bakandala light ka tuka umpniang la kajong kani kala long timinta pade in saya the khandian bagar bangin yo shed ya katuka do ka phila ban anta dehi da phi kwa shid khambun te ai khambun ngatinga ai tang khandian sa thab na to ka do ka bangila dap sedia kani ka do kala long kala I tambangin bo biang shipang namar bakan rung bhatu kim masala tu so saw emo kani ka jingbam ngila ban pendan kam ka starter shubham kai kum turu te phila ban bam berkaja ber wataru ngatrai phila yo jimun toy hiperlog khuble chibun bo phila pe kani ka video so like subscribe but share Perlog bero what's ngaway ya ka background noise mo.